מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך, אבער לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן נארמאל ווען א מענטש וויל קומען מקדש זיין א פרוי איז באמת דא דא צוויי stages. ס'איז דא אירוסין, ער איז מקדש די פרוי, שפעטער איז די נישואין, ער ברענגט זי אריין צו זיך. יעצט, צווישן אירוסין און נישואין איז דא א ריזיגע חילוק. די מינוט וואס איך האב נאר געמאכט אירוסין, קען איך נאכנישט גיין מפר זיין די נדרים פון זי. איך קען נאכנישט זיך גיין מטמא זיין צו זי אז איך בין א כהן. איך גיי נישט ירש'נען אירע נכסים ווען זי זאל שטארבן. ווייל דערווייל זעמער נאך חתן כלה. מיר זענען חתן כלה אויף אזוי ווייט אז זי איז שוין א אשת איש. ווען א צווייטער זאל וואוינען מיט זי, האט ער געוואוינט מיט די אשת איש. אבער צו זאגן אז איך בין שוין ממש איר מאן, דאס זאג איך נישט. יעצט, למעשה, ווען איך וויל גיין אויספירן, און איך וויל טאקע גיין חתונה האבן מיט א פרוי, מוז איך זיין א בר דעת, איך דארף קענען מאכן א קנין, איך דארף קענען חתונה האבן. און אזוי אויך, איך מוז עס מאכן מיט די כוונה אז איך גיי יעצט חתונה האבן, איך גיי דא מאכן א קנין. דאס מיינט צו זאגן, ווען איך קום יעצט מקדש זיין א פרוי, בכסף, בשטר, ביאה, וואס איך זאל נאר נוצן, מוז איך אינזינען האבן, איך קום דא מקדש זיין א פרוי. ווען איך זאל גיין צו דער פרוי און איך זאל זי דא געבן א געבן א, דא האסטו א בערזל געלט, איך וויל דיך מקדש זיין, פערפעקט. געבט ער זי נאר א בערזל געלט און ער טראכט פון א צווייטע זאך אינגאנצן, איז דאס גארנישט. זיי ביידע מוזן פארשטיין וואס גיי איך דא טון, מען קומט דא מאכן קידושין. און אויף דעם האט די משנה מיר מחדש געווען, אנהייב פונעם פרק, זאלסטו וויסן, די הלכה אז מען דארף אינזינען האבן, מען דארף פארשטיין וואס מען טוט דא, דאס איז נישט אזוי ביי יבום. ביי יבום איז דאס אסאך גרינגער. ס'דא אזא מושג ווי א ביאה גרועה. א ביאה וואס מיינט ס'נישט געמאכט געווארן אויפן געהעריגן אופן. וואס מיינט? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. מיר אלע ווייסן, כדי צו מקיים זיין מצוות יבום, דארף דא זיין א ביאה צווישן מאן און פרוי. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אפילו ס'האט דא געפעלט אין דיין מחשבה, ווייל ס'איז געווען בשוגג. דער ביאה איז דא געשען בשוגג. דער מאן האט באמת געמיינט, צו זי האט געמיינט, כאילו אה, כ'גיי דא וואוינען מיט זיין אייגענע פרוי, און באמת האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז זיין יבמה. אדער לאמיר זאגן ס'איז געווען באונס. אדער לאמיר ס'איז געווען נאך מער ווי דאס, אז ער גייט במזיד, ער האט געמיינט ער גייט דא מאכן א עבירה. ער גייט דא וואוינען מיט זיין שוועגערין. ער האט נישט גע'חלומ'ט פון יבום, ער האט עס פשוט געטון ווייל ער האט געהאט עפעס א תאווה און ער האט געוואלט נעמען זיין שוועגערין. אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין די אלע פעלער ווען דו האסט א ביאה גרועה, למעשה האסטו דא געוואוינט מיט דיין יבמה, למעשה האסטו מקיים געווען מצות יבום, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זי איז יעצט געווארן דיין יבמה, זי איז יעצט געווארן דיינס א פרוי. און ממילא די נכסים וואס באלאנגט צו דיין ברודער, זיי זענען דיינס. די זיקה וואס איז דא געווען, אוי מען דארף מאכן מיט די פרוי יבום, ס'איז אלעס מסודר. און דאס האבן מיר געלערנט אין די משנה, זאלסטו וויסן, די ביאה וואס מען מאכט פאר יבום איז אנדערשט ווי ווען איך גיי דא מקדש זיין א פרוי. ווען איך קען מקדש זיין מוז איך האבן דעם קאפ אויפן פלאץ, איך דארף עס מאכן לשם קידושין. ווען ס'קומט צו יבום, אונס, רצון, שוגג, מזיד, נישט חילוק אין וועלכע אופן דו האסט עס געמאכט, ס'איז געווען א ביאה, זאלסטו וויסן מ'האט מקיים געווען מצוות יבום. און די משנה נוצט דעם לשון זאלסטו וויסן נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די ביאה, קנה האסטו זי קונה געווען. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קנה, וואס הייסט דו האסט קונה געווען די פרוי, וואס האסטו דא געטון פונקטליך? מ'האט דאך געמאכט עפעס א שוואכע זאך. אין אנדערע ווערטער אזוי, ווען איך זאל מאכן א געהעריגע ביאה, דאס מיינט צו זאגן ס'פעלט גארנישט, מיין מחשבה איז געווען אויפן פלאץ, די ביאה איז געווען אויף א כשר'ן אופן, כדרכו, אלעס פערפעקט ווי עס דארף צו זיין, איז אוודאי די פרוי ווערט דיינס א פרוי, זי איז דיינס לכל דבר, און איך האב נישט קיין שום ספק וואס געשעט דארטן. איך האב נאר א ספק וואס די גמרא פרעגט דא איז, ווען איך מאך עס אויף א שוואכערן אופן, וואס דו זאגסט מיר זאלסט וויסן ביי יבום ארבעט עס אויכעט, יא, דו האסט קונה געווען די פרוי, וויל איך יעצט פארשטיין, אויף ווי ווייט האסטו קונה געווען דיין פרוי? און נאך מער, איך וויל אריינזומען אין איין שפעציעלע זאך. איך וויל רעדן מיט דיך א מינוט וואס איז לגבי תרומה. לאמיר זאגן דער יבם, ער איז געווען א כהן. זי איז יעצט געפאלן צו אים, די שאלה איז מעג זי יעצט גיין עסן תרומה, מעג זי נישט גיין עסן תרומה? און פאר דעם וויל איך יעצט פארשטיין, okay, מען האט דא געמאכט יבום, וואס איז די הלכה, די פרוי מעג עסן תרומה צו מעג זי נישט עסן תרומה? יעצט מסתמא טראכט דיך איין מינוט. אויב די יבם אז ער איז א כהן, איז דאך די ברודער אויך געווען א כהן. נו האט זי דאך שוין לאנג געגעסן תרומה ביי איר מאן. וואס איז די גאנצע שאלה דא? און דאס גייט די גמרא יעצט אביסל פארברייטערן. לאמיר דיר מסביר זיין אין וועלכע פאל האב איך עפעס א קלער, אין וועלכע פאל ווייס איך וואס טוט זיך. און לאמיר דא אדורכגיין די גמרא און לאמיר זען ערשט די מחלוקת וואס אונז האבן מיר דא. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קנה. איז רב אמר רב זאגט זאלסטו וויסן, קנה לכל, יעדע זאך, מען האט דא געמאכט טאקע א ביאה גרועה, ס'איז נישט געווען אויפן gold standard, fair enough, אבער זאלסטו וויסן, ער האט זי קונה געווען, אויף אזוי ווייט זי מעג יעצט עסן תרומה. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין זאלסטו וויסן לא קנה אלא לדברים האמורים בפרשה. ער האט זי נישט גענומען פאר יעדע זאך. די דברים וואס איז אמורים בפרשה וואס שטייט דארטן ווי איך וועל דיר יעצט מסביר זיין, לירש בנכסי אביו. יא מ'האט געמאכט יבום, אה דו באקומסט יעצט די נכסים פון דיין ברודער, ולפוטרה מן היבום, די זיקה איז אוועק געגאנגען, דערפאר זי איז מסודר, יא מ'האט שוין געמאכט זיקה, מ'האט שוין געמאכט יבום מיט זי, אלעס איז מסודר. אפילו דער צווייטער ברודער יעצט די יבם שטארבט, לאמיר זאגן ער האט שוין קינדער פון א צווייטע פרוי, וואלסטו יעצט געמיינט אוי קוק, מ'האט דאך נאר געמאכט עפעס א שוואכע יבום, אוי מ'דארף זי נאך מסדר זיין, זאג איך דיר ניין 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 ניין, יבום איז מקוים געווארן, די זיקה איז שוין מער נישט דא, זי קען חתונה האבן לשוק, ס'איז דא דא א צרה אז זי קען אויך חתונה האבן לשוק, אלעס איז מסודר. און ממילא קומט אויס אזוי, אונז האבן דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, ווען איך מאך א בעילה גריעה, עפעס פעלט דא אין די ביאה, די מחשבה איז נישט געווען אויפן פלאץ, ס'איז געווען בשוגג, באונס, וואס זאל נאר זיין, עפעס איז געווען דא שוואך, זאלסטו וויסן האב איך יעצט א מחלוקת, איז עס אינגאנצן קונה, אפילו ווען ס'קומט צו תרומה, אדער ניין, נאר די זאכן וואס שטייט אין די תורה. און אויף דעם רב זאגט זאלסטו וויסן לכל דבר, יא תרומה אויך איז זי מעג צו עסן תרומה, מה שאין כן שמואל האט געהאלטן זאלסטו וויסן, צו ער זאל באקומען די נכסים פונעם ברודער, יא. זי פטר'ן פון יבום, יא. אבער מער ווי דאס דאס שוין נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר אביסל קלארער מאכן דא די מחלוקת. ווייל מן הנישואין, אויב לאמיר זאגן די פרוי איז יעצט געפאלן צו שמעון אויב מען דארף מאכן יבום, פארוואס ווייל איר מאן ער איז געשטארבן, דאס הייסט זיי האבן שוין געוואוינט צוזאמען צען יאר, די מאן מיט פרוי, ראובן מיט זיין פרוי האבן שוין געוואוינט צען יאר צוזאמען, נאך צען יאר איז ער יעצט געשטארבן אן א קינדער, פאלט זי יעצט צו שמעון צום ברודער, דאס הייסט זי האט חתונה געהאט מיטן ערשטן ברודער און יעצט פאלט זי נאכן חתונה האבן צום צווייטן ברודער צו יבום, איז דעמאלס זאגט די גמרא לדברי הכל אכלה, איז אפילו לדברי הכל האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, אוודאי זי קען עסן תרומה, דהא הות קאכלת מעיקרא, ווייל ביי איר ברודער האט זי דאך אויך שוין געגעסן תרומה, דאס הייסט די פרוי איז נישט עפעס א חידוש, אויב זי האט יעצט חתונה געהאט צו א כהן, זי מעג גיין עסן תרומה. אונטער איר ערשטע מאן האט זי דאך אויך געמעגט עסן תרומה. איז ווען דער צווייטער מאן גייט יעצט מאכן יבום, ער קומט אריין אין די שיך פונעם ערשטן ברודער, און אזוי ווי ביים ערשטן ברודער האט זי נאך געמעגט עסן תרומה, ווייל זיי האבן דאך געוואוינט צוזאמען, איז זי געווען קנין כספו פון אים, איז אוודאי האט זי געמעגט עסן תרומה, איז ווען זי קומט יעצט אן צום צווייטן ברודער, הגם טאקע דער צווייטער ברודער האט נאר געמאכט א בעילה גריעה, עפעס האט דאך נישט אינגאנצן געטויגט, זאלסטו וויסן דאס איז גענוג, און יעדער איינער איז מסכים, די בעילה גריעה איז גענוג אויף אזוי ווייט אז זי מעג יעצט עסן תרומה, אלעס איז מסודר. כי פליגי זאלסטו וויסן ווען איז די גאנצע מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, ווען איך מאך א בעילה גריעה, איז דאס טאקע יא אינגאנצן איז דאס נישט אינגאנצן? אויף דעם די גמרא מסביר די גאנצע מחלוקת איז נאר מן האירוסין. דאס מיינט צו זאגן אזוי, דער ערשטער ברודער האט נאר מקדש געווען די פרוי, ס'איז נאר געווען אירוסין, ס'איז נאר געווען חתן כלה, און יעצט דער חתן איז דאך געשטארבן, פאלט זי יעצט צום ברודער צו שמעון, גייען מיר מאכן יבום, מיין חתן איז געשטארבן, אונז האבן דאך נישט געהאט קיין קינדער אוודאי, יעצט האב איך א קלער. זי, ביים ערשטן ברודער האט זי נאכנישט געמעגט עסן תרומה. פארוואס האט זי נישט געמעגט עסן תרומה? איי זי האט דאך חתונה געהאט? תירוץ איז ניין, זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, זי איז נאר געווען דער חתן פון א כהן. יעצט לאמיר דאס אריינלייגן אין brackets וואס מ'וועט שפעטער אביסל מער רעדן פון דעם. די אמת איז, ווען איך בין מקדש א פרוי, ס'איז אירוסין געווען, די הלכה איז אין אמת'ן אריין אז נאך אירוסין מעג א פרוי גיין עסן תרומה. זי איז געווארן א כלה צו א כהן, קען זי באמת עסן תרומה. נאר רבנן האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן, איך האב דא א מורא'דיגע פראבלעם. אויב זאג איך אז יעדע כלה פון א כהן מעג זי גיין עסן תרומה, בין איך חושד אזוי. זי באקומט א שיינע גלעזל וויין, זי וועט עס אהיים נעמען צו זיך צו איר טאטע מאמע אינדערהיים ווייל זי איז דאך א כלה so זי שלאפט זי וואוינט ביי זיך אינדערהיים, איר טאטע מאמעס, איר ברודערס, איז דאך אלעס ישראלים, און אויב אזוי זי קומט אהיים מיט א גלאז וויין וואס איז תרומה. יעצט למעשה זי זיצט אינדערהיים זי טרינקט זיך איר גלעזל וויין, און זי איז מחליט וואס? אליין זאל איך טרינקן? נע, איך האב דאך ברידערס, איך האב מיין טאטע, לאמיר זיי געבן אביסל וויין אויכעט. און זי כאפט נישט, איין מינוט, מען האנדלט דא מיט תרומה. זי, אלס כלה פון א כהן, היות זי איז שוין א אשת איש, זי איז שוין קנין כספו, מעג זי עסן תרומה. די משפחה ארום און ארום טאר נישט. און אויב אזוי קומט אויס א מורא'דיגע תקלה. האבן רבנן גוזר געווען זאלסטו וויסן אזוי, הגם טאקע מן התורה מעג זי עסן תרומה, אבער היות כ'האב מורא פון אזא סארט מעשה זאלסטו וויסן ניין, זי מעג נישט גיין עסן תרומה ביז ביז זי האט חתונה. און יעצט קומט צוריק אונזער קלער דא, און דא דא איז די מחלוקת וואס אונז האבן דא צווישן רב מיט שמואל. ווען איך האב יעצט א כלה וואס זי איז געפאלען צו יבום צו א כהן, היות איר חתן דאך אויך געווען א כהן, יעצט האב איך א קלער, אוי ס'איז נאר געווען א בעילה גריעה, עפעס האט נישט געטויגט מיט דער בעילה, און דו זאגסט מיר ok, יבום הייסט עס למעשה, האב איך יעצט א קלער, מעג זי שוין יעצט גלייך עסן תרומה אדער מעג זי נישט עסן תרומה? יעצט לאמיר נאך איין זאך קלאר מאכן. דאס איז קלאר ווען ס'איז געווען דא א בעילה גרועה, און צומארגנס איז דא דא א געהעריגע בעילה, דעמאלטס אוודאי זי ווערט געהעריג זיינס א פרוי, אלעס איז מסודר, די גאנצע מעשה האט זיך געענדיגט, ס'נישט דא קיין ספק, יעדער איינער איז מסכים, געהעריג זיינס א פרוי און זי קען טון וואס זי וויל כאילו זי איז זיין פרוי. די קלער איז נאר, לאמיר זאגן דער שמעון האט געמאכט א בעילה גרועה, און יעצט פארט ער זיך אוועק, ער איז שוין מער נישט דא. so די איינציגסטע קשר וואס דער יבמה האט געהאט מיט איר עכט, מיט איר נייע מאן לאמיר דאס רופן, איז געווען עפעס א שוואכע בעילה. אבער למעשה האב איך יעצט א קלער, וואס טוט זיך מיט זי? ביי איר ערשטע מאן, היות זי איז דאך נאר געווען א כלה צו אים, האט זי נישט געמעגט עסן תרומה. יעצט למעשה ביי איר נייע מאן, ער איז דאך א כהן, וואלט זי געמעגט עסן אלס פרוי. פון אנדערע זייט קען איך זאגן okay זי האט נאכנישט געהעריג זיין פרוי אפשר, ווייל ס'איז נאר געווען א בעילה גרועה. און דא הייבט זיך אן די מחלוקת צווישן רב און שמואל. און פאר דעם זאגט די גמרא כי פליגי מן האירוסין, יעצט מן האירוסין איז זי געפאלן יעצט צו דעם נייעם ברודער, און ער האט נאר געמאכט א בעילה גרועה, און ער האט איר צוגעפוצט. דא האב איך יעצט א מחלוקת. רב אמר רב זאגט זאלסטו וויסן אוכלת, יא זי מעג עסן. איי איז נאר געווען א בעילה גרועה? ס'גייט מיר נישט אן זאגט דער רב, דהא רבי, דהא רבי, רחמנא ביאת שוגג כמזיד, ווייל אונז האבן דאך געלערנט ביז אהער שוין, אז די תורה געבט מיר א שפעציעלע דין ביי יבום, זאלסטו וויסן אפילו ס'איז א בעילה גרועה, אפילו ס'איז שוגג, ס'איז מזיד, ס'איז אונס, אין יעדן פאל דאס הייסט געמאכט יבום, און אויב הייסט עס געמאכט יבום, איז זי יעצט געווארן די פרוי פונעם צווייטן מאן, איז זי יעצט געווארן די פרוי פון שמעון, און אויב אזוי אוודאי אז זי איז זיין פרוי, זאגט רב קען זי עסן תרומה אויכעט. ושמואל אמר, שמואל זאגט, יא ביסט גערעכט טאקע, די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן ביי יבום איז דא א מושג פון בעילה גרועה, אבער דאס איז נאר כי רבי רחמנא לאוקמה במקום בעל, דאס איז נאר אז זאלסטו וויסן דו מאכסט א בעילה גרועה, אה, דער נייער מאן, דער שמעון, ער שטייט יעצט אין די שיך פון איר ארגינעלע חתן. אבער לאעלומי מבעל, אבער ער זאל זיין שטערקער ווי דער חתן, ער זאל האבן נאך א גרעסערן כח, לא, אויף אזוי ווייט זאג איך נישט אז די בעילה גרועה ארבעט. און פאר דעם האב איך דא א קלער זאגט שמואל זאלסטו וויסן, איך האלט די גאנצע בעילה גרועה איז אויף אזוי ווייט גוט יא מצוות יבום האסטו מקיים געווען, די נכסים פון די ברודער באלאנגט יעצט צו שמעון, אלעס בין איך מסכים, אבער זיין power קען נישט זיין מער פון וועם זי קומט פון, היות זי קומט דאך נאר פון א חתן, און ביי איר חתן האט זי נישט געמעגט עסן תרומה, איז יעצט ביי איר נייע מאן היות נאכנישט געווען קיין געהעריגע בעילה ס'איז נאר געווען א בעילה גרועה, דאס געט זי נאכנישט דעם היתר צו גיין עסן תרומה. און פאר דעם, לאמיר אויספירן, אפילו לפי שמואל, אויב דער מאן קומט יעצט צוריק ממדינת הים, און יא, צומארגן זענען זיי געהעריג צוזאמען, איז אוודאי מער נישט קיין שאלה און אוודאי מעג זי עסן תרומה. ס'איז נאר יעצט אין די מצב וואס זי שטייט דא מיט א בעילה גרועה, וואס די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן, דווקא ביי יבום ארבעט עס, דא איז דא עפעס א שפעציעלע זאך, וואס ביי נארמאלע קידושין וואלט עס קיינמאל נישט געארבעט, אבער דא ארבעט עס, זאגט שמואל זאלסטו וויסן, ס'ארבעט טאקע, אבער נאר אויף אזוי ווייט ביז צו די level וואס איר ארגינעלע חתן האט געקענט ברענגען זי צו, אבער עפעס מער ווי דאס, דאס נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ואזדא שמואל לטעמיה, שמואל גייט לפי זיין זיין סיבה זיין זיין טעם, דאמר רב נחמן אמר שמואל, רב נחמן האט אויך געזאגט בשם שמואל, כל שהבעל מאכיל יבם מאכיל, אין יעדע פאל וואס דער מאן קען זי דאס עפעס געבן קען זי צו ערגעץ ברענגען, זאלסטו וויסן קען די יבם מיט א בעילה מיט א בעילה גרועה זי אויך צוברענגען, אין אנדערע ווערטער, וואס איר חתן, וואס איר ערשטע מאן, האט זי געקענט ערלויבן דורך דעם מעג זי דאס עסן, איז דער יבם ווען ער קומט א בעילה גרועה, קען ער זי ברענגען צו אזא סארט level. אבער וכל שאין הבעל מאכיל, אבער יעדע זאך וואס דער בעל וואלט זי נישט געקענט מאכיל זיין, ווי אין אונזערע פאל דער חתן האט זי נישט געקענט געבן תרומה, זאלסטו וויסן יבם, מיט א בעילה גרועה, אינו מאכיל, קען ער זי נישט אנהייבן מיט די בעילה גרועה יעצט גיין געבן תרומה. פארוואס? ווייל זיין power, זיין כח, קען נישט זיין מער ווי פון די ברודער פון וועם זי קומט פון. און היות די ברודער, היות ער איז דאך נאר געווען איר חתן, האט זי דאך נישט געמעגט עסן תרומה ביז יעצט. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, די יבם וואס דו מאכסט נאר א בעילה גרועה, דו קענסט זי נאר ארויפברענגען צו דעם level, אבער ווייטער ווי דאס קענסט זי נישט ברענגען. פרעגט די גמרא, מיתיבי, שמואל לאמיר דיר פרעגן א מורא'דיגע קשיא. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין לאמיר עס אויסשמועסן שפעטער מיר זען אינעווייניג. דו שמואל טענה'סט דאך אז די כח פונעם יבם ווען ער מאכט א בעילה גרועה איז נאר דעם זעלבן כח פון וואו זי קומט אריגינעל. לאמיר דיר ברענגען אזא סארט מעשה. ווען איך זאל האבן א בת ישראל, קלוג, א פיקח, אלעס פיין און וואויל. א חתן א כהן, א פיקח, אלעס גוט און וואויל. קענען זיי האבן קידושין צוזאמען? קען דאס זיין אירוסין? יא אוודאי, ביידע זענען פיקחים, נישט קיין שום פראבלעם. יעצט למעשה עס קומט צו נישואין, דער חתן ער איז געווארן א חירש, ער קען מער נישט רעדן, קען נישט הערן, ער האט א פראבלעם, ער קען נישט ווייטער גיין מיט נישואין, ער קען נישט מקדש זיין, ער קען נישט מאכן קיין נישואין, ס'פעלט אים יעצט עפעס, פריער איז געווען א פיקח אוודאי קען ער עס מאכן, יעצט קען ער דאס שוין נישט מאכן. לאמיר אביסל קלארער מאכן. יעדעס מאל ווען איך קום מאכן אירוסין מיט קידושין, מוז איך זיין אין א מצב פון פיקח, איך קען נישט זיין קיין חירש שוטה וקטן, ווייל מען גייט דא מאכן א קנין, מען גייט דא מאכן נישואין, פאר דעם מוז איך זיין א פיקח. א חירש שוטה וקטן קען דאס נישט טון. so אין אונזערע מעשה ווען איך האב דא בשעת אירוסין איז ער נאך געווען א פיקח, אבער ס'איז געקומען צו נישואין איז ער יעצט געווארן א חירש, קען ער דאך נישט ווייטער גיין מיט די נישואין. און די שאלה איז יעצט וואס איז די דין פון די פרוי? יעצט למעשה לאמיר דא צוריק דרייען מיט נאך א משהו. די הלכה איז מדאורייתא, די מינוט וואס א כלה, זי האט יעצט גענומען א חתן וואס איז א כהן, מעג זי עסן תרומה, ס'איז קנין כספו, די מינוט וואס זי איז קנין כספו מעג זי עסן תרומה. נאר חכמים האבן גוזר געווען, אז ס'קען דאך זיין אז זי העט נעמען א גלעזל וויין לאמיר זאגן צו זיך אהיים, זי וואוינט דאך נאך אינדערהיים מיט איר טאטע מאמע, און דארטן העט זי געבן פאר איר טאטע מאמע, זי געבן פאר איר ברודערס, און אויף איינמאל עסן ישראלים גייען זיי עסן תרומה. האבן חכמים געזאגט קוק אהער, זי זאל עסן תרומה דאס קען מען נישט צולאזן, ביז ווען? ביז צו די נישואין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, הגם דו אלס כלה מדאורייתא מעגסטו עסן תרומה, מדרבנן לאזט מען דאס נישט טון. ביז ווען? ביז צו די חתונה. די פראבלעם איז אבער אין אונזערע פאל, אז די מיידל ווען זי איז געווארן א כלה צום כהן איז זי נאך געווען א פיקח, יעצט וואס מען וויל גיין צו די נישואין, I'm sorry ער איז מער נישט דא ער איז א חירש. יעצט זי זאגט okay ס'שטערט נישט איך וויל ווייטער גיין מיט די נישואין. מן התורה זאג איך זי I'm sorry ס'נישט דא וואס צו רעדן ער איז א חירש. זאגן אבער רבנן ניין זאלסטו וויסן ס'איז okay. דו קענסט חתונה האבן צו זי, די נישואין איז תופס, ס'איז פיין, אונז זעמער דאס מתיר. okay, קען זי יעצט ווייטער גיין. למעשה מעג זי עסן תרומה יעצט צו מעג זי נישט עסן תרומה? איז לאמיר קלערן, לכאו' וואלט איך דיר געדארפט זאגן, מן התורה יא אוודאי, און לכאו' אפילו מדרבנן מעג איך עס עסן תרומה, ווייל די גאנצע חשש וואס איך געהאט ביז יעצט איז דאך נאר געווען ווייל זי וואוינט ביי זיך אין שטוב, עט זי נעמען די תרומה וואס זי באקומט פון איר חתן זי עט עס געבן פאר איר משפחה. אבער יעצט וואס זי וואוינט שוין ביי די חתן זיי האבן שוין חתונה געהאט מען שטייט שוין נאכן נישואין איז דאך נישט דא דעם חשש, און אויב אזוי לכאורה וואלט זי יעצט געדארפט עסן תרומה. און אויף דעם די הלכה איז זאלסטו וויסן ניין זי מעג נישט עסן תרומה. ווייל איך האב מורא, היות דא איז דאך טאקע געווען די אירוסין איז געווען מדאורייתא, און דאס וואלט באמת געווען איר ticket אויף צו קענען טאקע יא עסן תרומה, קען אבער אמאל זיין א פרוי וואס זי העט זיין א כלה צו א כהן, אבער דער כהן איז אייביג שוין געווען א חירש, און אויב אזוי קומט אויס די אירוסין געווען בשעת איז געווען א חירש, די נישואין איז געווען בשעת איז געווען א חירש, און דעמאלס אוודאי מעג מען נישט עסן תרומה. זאגן רבנן זאלסטו וויסן, אפילו ווען דיין חתונה איז טאקע געווען בשעת איז געווען א חירש, אבער דיין אירוסין איז געווען יא טאקע נאך ווען ער איז געווען א פיקח, און אויב אזוי וואלסטו געמעגט עסן תרומה, זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן מען איז גוזר. און פאר דעם זאגט מען זאלסטו וויסן, און דא לאמיר אנהייבן לערנען די ברייתא, און פאר דעם זאגט ער אזוי, מיתיבי, לאמיר א מינוט פרעגן אויף דיך שמואל, שמואל איך האב א שטיקל א פראבלעם מיט דיך, דו ביסט מיר געקומען זאגן מיט א שטארקייט זאלסטו וויסן, אז וואס דער יבם מאכט, ער מאכט עס מיט א שוואכע בעילה, קען ער זי נאר ברענגן צו די level פון וועם זי קומט פון. און אויב אזוי מיתיבי לאמיר דא ברענגען דא א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז בת ישראל פיקחת שנתארסה לכהן פיקח. די אירוסין זענען געווען אין א מצב וואס ביידע זענען געווען פיקחים. ולא הספיק לכנסה עד שנחרש, עד שנתחרש. למעשה דער חתן איז געווארן א חירש. און אויב אזוי יעצט מיט די נישואין קען איך נאר דורכגיין מיט די רבנן. איז די הלכה אינה אוכלת זאלסטו וויסן, זי קען יעצט נישט גיין עסן תרומה. כ'בין גוזר, הגם דא טאקע איז געווען די אירוסין מדאורייתא, ווייל ער איז נאך געווען א פיקח, בין איך אבער גוזר אין א פאל וואס די אירוסין איז אויך געווען בשעת איז א חירש, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו אין די יעצטיגע מצב מעגסטו אויך נישט עסן קיין תרומה. וואס איז אבער מת? וואס איז יעצט אבער ווען דער מאן איז געשטארבן? דער כהן איז געשטארבן, דער חירש איז געשטארבן, ונפלה לפני יבם חירש, למעשה פאלט זי צו יבום צו וועם? דעם ברודער, ער איז אבער אויך א חירש. איז די הלכה אוכלת, זאלסטו וויסן אה ביים ברודער, דא מעג זי שוין יא עסן תרומה. וועסט מיר פרעגן פארוואס? תירוץ איז זייער פשוט, היות יבום ארבעט דאך סיי בשוגג סיי במזיד סיי באונס, קומט דאך אויס ביי יבום דארף איך נישט האבן קיין דעת, קומט אויס די חתונה האבן דורך יבום ארבעט אפילו אנע טראכטן, אפילו דו ביסט א חירש. אויב אזוי קומט אויס, אונטערן ערשטן מאן איז קיינמאל נישט געווען קיין נישואין דאורייתא, אונטערן צווייטן מאן אונטערן יבם, דא איז שוין דא ממש א חתונה דאורייתא, און אויב ס'איז דא א חתונה דאורייתא, מעג זי יעצט גיין עסן תרומה ביי אים אין שטוב. ובזו יפה כח היבם מכח הבעל. דא האב איך די א פאל, וואס די כח פונעם יבם איז מער ווי די כח הבעל. די ארגינעלע מאן ביי זי האט זי, ביי אים האט זי נישט געקענט עסן תרומה, און דא ביים יבם אויף איינמאל מעג זי עסן תרומה. און אויף דעם פרעג איך דיר יעצט רב, בשלמא, פרעג איך דיר שמואל, בשלמא לרב, בשלמא לרב, ניחא דאס זייער גוט. רב האט אויך געטענה'ט אז נכנמה ביים ערשטן האט זי נישט געמעגט אבער ביים צווייטן האט זי געקענט דאס נישט קיין שום פראבלעם. נאר אלא לשמואל קשיא, לפי דיך שמואל וואס דו האסט מיר דיר געזאגט, אז זאלסטו וויסן די יבם קען זי קיינמאל נישט ברענגען מיט א בעילה גריעה, ווייטער ווי די ערשטע מאל האט זי געקענט ברענגען. דא זעה איך דאך א מעשה וואס די יבם קען זי יא ווייטער ברענגען מער ווי ערשטע מאל האט זי געקענט ברענגען, אונטערם ערשטן מאל האט זי נישט געמעגט עסן תרומה, און דא אויף איינמאל מעג איך יא. און ממילא לשמואל וואס טוסטו מיט די ברייתא? אמר לך שמואל זאגט שמואל זאלסטו וויסן, אימא הכי, מען דארף דא אביסל משנה זיין די לשון אין די משנה. די ברייתא וואס דו האסט מיר דא געברענגט, ס'איז דא א משהו, א טעות חסורי מחסרא. און פאר דעם לאמיר איבערלערנען מיט דיך די גאנצע ברייתא דא. די ברייתא זאגט אזוי, די בת ישראל וואס איז פיקחת שנתארסה לכהן פיקח, דאס איז דאך געווען אונזערע מעשה. די אירוסין איז געווען ביידע פיקחים. יעצט למעשה, ולא הספיק לכנסה עד שנתחרש, למעשה מ'האט נישט געקענט מאכן קיין נישואין ביז ער איז געווארן א חירש, איז די הלכה אינה אוכלת בתרומה, זאלסטו וויסן okay, אינה אוכלת בתרומה, היות יעצט למעשה די נישואין איז געווען ווען ער איז געווען א חירש, בין איך דאך גוזר און פון דעם זאלסטו וויסן תרומה טאר זי נישט עסן. און יעצט קומט די הוספה, וואס איז אבער אין א פאל וואס טאקע די נישואין, די אירוסין איז געווען בשעת מ'איז געווען פיקחים, און ווייטער כנס, אויך בשעת מ'איז געווען פיקחים, ואחר כך נתחרש, נאכדעם וואס מ'האט שוין חתונה געהאט, יעצט זענען זיי געווארן, איז ער געווארן א חירש, דעמאלס זאלסטו וויסן אוכלת, היות דאס איז געווען א נישואין דאורייתא, אויב אזוי, די מינוט וואס זי איינמאל געמעגט עסן תרומה, אפילו יעצט איז ער געווארן א חירש מעג זי ווייטער עסן תרומה. אה, און יעצט מת, אויב איר מאן, וואס אונטער אים מעג זי שוין אויכעט עסן תרומה, איז יעצט געשטארבן, ונפלה לפני יבם חירש, און יעצט פאלט זי צו יבום אבער צו וועם? צו א חירש, איז אוודאי אוכלת, איז אוודאי יעצט מעג זי ווייטער עסן. פארוואס מעג זי ווייטער עסן? ווייל די נייע שטייט דאך יעצט אין די שיך פונעם ערשטן, און אזוי ווי אונטערם ערשטן האט זי שוין געמעגט עסן תרומה, ווייל ס'איז שוין געווען א חתונה וואס איז געווען מיט א נישואין און מיט א דאורייתא'דיגע נישואין, ווייל ס'איז נאך אלעס געווען פיקחים דעמאלס, אבער זי אויך יעצט ווען זי גייט צו א חירש, היות דער חירש טאקע זיין קידושין וואס ער מאכט פעלט טאקע אין דעם, אבער דאס איז דאך נישט ערגער ווי שוגג, מזיד און אונס, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, זיינס איז חל, זי איז יעצט אונטערן נייעם מאן, אפילו ער איז א חירש, און פאר דעם אוכלת מעג זי דארטן ווייטער עסן, אבער ווייטער זי מעג עס נאר טון ווייל אונטערן ערשטן מאן האט זי אויך שוין געמעגט דאס טון, און אויב אזוי שטימט ווייטער זייער גוט דער כלל אז דער צווייטער מאן קען זי נישט ווייטער ברענגען ווי וואס זי האט געקענט טון אונטערן ערשטן מאן. נאר האסטו קלערן אין מאי בזו. די ברייתא האט זיך אזוי כאילו שטאלץ געהאלטן אז דורך דעם דאס איז א פאל וואס איז יפה כח היבם מער ווי דער ערשטער מאן. ס'איז גארנישט מער יפה כח. ער קען זי נאר ברענגן צו ווי דער ערשטער מאן האט זי געקענט ברענגען. אויף דעם וועל איך דיר ענטפערן, דאילו בעל חרש מעיקרא לא אוכלת. זאגט ער יא יא יא, דא נאך אלץ דא עפעס א געוויסע מעלה וואס דער יבם האט. ווייל אויב דער ערשטער וואלט געווען א חרש, וואלט אוודאי נישט געקענט מאכן קיין בעילה, וואלט עס אוודאי נישט געווען קיין נישואין דאורייתא, ואילו יבם חרש מעיקרא אכלה, מה שאין כן ווען די יבם איז א חרש, זאלסטו וויסן אוודאי ס'איז נארמאל חל די גאנצע נישואין, ווייל ביי יבם מוז איך נישט האבן קיין נישואין וואס גייט מיט דעת, אפילו ס'איז שוגג מזיד אונס, ס'ארבעט, מה שאין כן ביים ערשטן, אוודאי דארף איך יא האבן דעת, און פארדעם אונטערם ערשטן ווען ער זאל זיין א חירש וואלט זי נישט געקענט עסן, מה שאין כן ביים צווייטן אכלה, און ממילא זאג איך דיר זאלסט וויסן, בזו יפה כח יבם מער ווי די ערשטע. יעצט למעשה די גמרא נעמט די גאנצע זאך וואס מען האט דא געלערנט, און די גמרא זאגט ואיכא דאמרי, ס'איז דא א גאנצע צווייטע לימוד ווי מען קען לערנען די גאנצע זאך, און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן הגם ביז יעצט האבן געזאגט די מחלוקת איז אייביג ביי אירוסין, דאס הייסט ביי נישואין האלט יעדער איינער אוודאי מעג זי עסן ס'איז אלעס okay ווען זי פאלט פון נישואין פאלט זי יעצט צו יבום און ער האט נאר געמאכט א ביאה גרועה, אה דא האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן זי מעג עסן תרומה, די שאלה איז נאר ווען זי קומט אלס כלה יעצט און יעצט פאלט זי צו א יבם און ער מאכט מיט זי א בעילה גרועה, דא האבן מיר געהאט די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. יעצט ואיכא דאמרי דער עיקר זאגט ניין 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 ניין, מן האירוסין דבהכל לא אכלה, אפילו רב איז מסכים אז זי איז נאר געווען א כלה ביים ערשטן און יעצט פאלט זי צום צווייטן און דער צווייטער מאכט דא עפעס א בעילה גרועה, איז האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן זי קען נישט עסן אין דעם מצב קען זי נישט עסן קיין תרומה, דהא לא אכלה בחיי בעל, זי האט דאך נישט געקענט עסן ביים ערשטן מאן, איז אוודאי קען זי נישט עסן יעצט ביים צווייטן. נאר וואס כי פליגי, ווען איז די מחלוקת צווישן רב און שמואל מן הנישואין? זיי האבן שוין חתונה געהאט די ערשטע מאן און פרוי, דאס הייסט זיי וואוינען שוין דא יארן לאנג צוזאמען, און אוודאי אונטערן ערשטן מאן קען זי עסן תרומה, יעצט פאלט זי צו יבום צום צווייטן, דער צווייטער האט נאר געמאכט א בעילה גרועה און ער איז אוועק געפארן, יעצט האב איך א שאלה, רב און שמואל, מעג זי אין דעם מצב עסן תרומה צו נישט? רב אמר אוכלת, רב זאגט יא זי מעג. דא הוות אכלה מעיקרא, ווייל למעשה אונטערם ערשטן ברודער האט זי דאך אויך געמעגט ווייל זיי האבן שוין געהאט חתונה געהאט, און ממילא וואס דער צווייטער ברודער טוט ער שטייט אין די שיך פונעם ערשטן, און אזוי ווי אונטערם ערשטן האט זי געמעגט עסן תרומה מעג זי דאס אויך טון אונטערם צווייטן. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין אינה אוכלת זאלסטו וויסן ניין זי מעג נישט גיין עסן יעצט תרומה. פארוואס ווייל כי קרא ביה רחמנא ביאת שוגג כמזיד ווען האט די תורה געזאגט זאלסטו וויסן אפילו ס'איז נאר געווען עפעס א שוואכע ביאה דאס הייסט א ביאה דאס איז דווקא לדברים האמורים בפרשה דווקא אויף געוויסע זאכן ווי למשל גיין ירש'ן דעם ברודער לגבי אוועקנעמען די זיקה אבל לא לכל מילי אבל לכל מילי לא אבער נישט פאר יעדע זאך. און פאר דעם טענה'ט זי זאלסטו וויסן, הגם טאקע אונטערם ערשטן ברודער האט זי געמעגט דעמאלס עסן תרומה, אבער יעצט איז זי געפאלן צום צווייטן ברודער, און דא איז נאכנישט געווען קיין געהעריגע ביאה, ס'איז געווען א ביאה גרועה, אה, אבער sorry, די ביאה גרועה טוט אויף אז יבום איז געמאכט געווארן, דו ירש'נסט דעם ברודער, אבער נישט אויף אזוי ווייט אז דו מעגסט עסן תרומה. פרעגט די גמרא איין מינוט, והאמר רב נחמן אמר שמואל, כל שהבעל מאכיל יבם מאכיל, אונז ווייסט מען דאך די כלל איז, אז די יבם קענען זי ארויפברענגען צום מצב וואס זי האט געקענט טון ביים ערשטן ברודער, און אויב ביים ערשטן האט זי שוין געמעגט עסן תרומה, איז דאך אויב ביים צווייטן וואלט זי אויך געדארפט קענען אויפהייבן צו דעם level. און אויף דעם זאגט ער יא ביסט גערעכט טאקע מען דארף דא מאכן א קליינע שינוי וואס ער מיינט צו זאגן איז, אימא כל ביאה שהבעל מאכיל בה, יבם מאכיל בה, יעדע סארט ביאה וואס פארן ערשטן ברודער וואלט עס טאקע געהאלפן און דורך דעם קענען זי עסן טאקע תרומה, דאס מיינט צו זאגן א געהעריגע ביאה מיט כוונה מיט אלעס, דאס האט זי געקענט ברענגען ביים ערשטן ברודער צו קענען עסן תרומה, זאלסטו וויסן דאס איז אויך ביים צווייטן ברודער ווען די ברודער מאכט אויך אזא סארט ביאה, דאס הייסט א געהעריגע כשר'ע full fledged ביאה מיטן געהעריגע כוונה מיט אלעס, אה דאס גייט זי ברענגען צו קענען עסן תרומה. אבער כל ביאה שאין הבעל מאכיל בה, אבער יעדע ביאה וואס די ערשטע מאן וואלט זי נישט געקענט מקדש זיין אויף אזוי ווייט אז זי קען עסן תרומה, דאס הייסט ווען די ערשטע ברודער וואלט געקומען מיט אזא שוואכע ביאה, בשוגג, באונס, במזיד, וואלט עס אוודאי נישט געהאלפן ביים ערשטן ברודער, און אוודאי וואלט זי נישט געמעגט עסן תרומה אונטערן ערשטן ברודער, איז אזוי אויך אין יבם מאכיל בה, אזוי אויך ביים יבם, עס זי דאס נישט געבן קיין היתר צו עסן תרומה, און פאר דעם זאגט ער די ברייתא שטימט זייער גוט און עס איז טאקע שמואל לשיטתו און ס'קלאפט אלעס זייער גוט. נאר פרעגט די גמרא מיתיבי, שמואל, אויף דעם האב איך דא אויך א שטיקל א פראבלעם דערמיט. לאמיר נאכאמאל ברענגען די ברייתא וואס מען האט פריער דערמאנט, און לאמיר עס אדורכגיין צוזאמען. די ברייתא זאגט אונז, בת ישראל פיקחת שנשאתה לכהן פיקח. ווייטער, בשעת אירוסין זענען ביידע געווען פיקחים. ולא הספיק לכונסה עד שנתחרש. ער למעשה פאר ס'איז געקומען צו די חתונה, ער איז געווארן א חירש. איז ווייטער, מן התורה, מען קען נישט מאכן קיין נישואין יעצט. יא, מדרבנן האבן עס מתיר געווען. אבער למעשה, אין דעם יעצטיגן מצב, היות ס'איז דאך נישט דיין מאן, אינה אוכלת. ווי אונז האבן שוין פריער דערמאנט, די גזירה, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט עסן תרומה די יעצטיגע מצב. דו ביסט כאילו ביסט א ארוסה. און יעצט מת, לאמיר זאגן יעצט איז ער געשטארבן, דער חירש איז געשטארבן, ונפלה לפני יבם חירש, פאלט זי יעצט צום ברודער אבער ער איז אויך א חירש. אוכלת זאלסטו וויסן אונטער אים, יעצט קען זי אנהייבן צו עסן תרומה. פארוואס? זייער פשוט, ווייל זיין יבום, זיין קידושין, זיין נישואין קען ער דאך מאכן, וויבאלד ס'איז יבום, אויף א שוואכערן אופן, אפילו שוגג אונס מזיד, אויב אזוי יעצט אונטער אים קענסטו גיין עסן תרומה, ובזו יפה כח יבם מכח בעל. דאס איז די ברייתא. יעצט למעשה, אונז האבן געזאגט אזוי, די מחלוקת צווישן רב און שמואל איז נישט באירוסין, באירוסין האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, אה, אונטערן ערשטן מאן האסטו נישט געקענט עסן, ביים צווייטן קענסטו זיכער נישט עסן. די שאלה איז נאר, ווען איך האב חתונה געהאט, אונטערן ערשטן מאן האב איך יא געקענט, קען איך ווייטער עסן אונטערן צווייטן? רב האט געהאלטן אז יא, שמואל האט געהאלטן אז נישט. איז איין מינוט, באירוסין, וויבאלד ביים ערשטן האט זי נישט געקענט, איז ביים צווייטן קען זי אויכעט נישט. אבער דא האסטו דאך א פאל וואס איז כאילו ס'אירוסין, ווייל ביים ערשטן האט זי נישט געקענט עסן, קומט זי צום צווייטן, זאגסט מיר יא איך מעג יא. איז איין מינוט, די ברייתא שטימט נישט לפי רב און נישט לפי שמואל. און פאר דעם זאגט די גמרא, בשלמא לרב מתרצא, לפי רב קען איך דיר פארענטפערן די ברייתא כדתריץ. אזוי ווי פריער האט מען געזאגט א חסורי מחסרא מען דארף דא צולייגן, קען איך דיר זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט. אז די ברייתא זאגט מיר צוויי פארשידענע מעשות. ווי אונז האט מען פריער געזאגט. די ערשטע מעשה איז, זי איז געווען א כלה, דעמאלטס איז געווען אלעס okay. שפעטער איז געווען נישואין, ער איז נישט מער געווען okay, קען זי נישט עסן. אויב אבער סיי די אירוסין און סיי די נישואין איז ביידעס געווען בשעת מ'איז געווען א פיקח, און יעצט איז ער געווארן א חירש, און יעצט איז ער געשטארבן, איז היות אונטערן ערשטן מאן קען זי עסן, איז ביים צווייטן מאן קען זי אויכעט ווייטער עסן. און ממילא פארשטיי איך זייער גוט לפי רב קלאפט עס זייער גוט. אלא לשמואל קשיא, נאר לפי שמואל וואס ער האט דאך געהאלטן ניין זאלסטו וויסן, ווען אונטערם ערשטן האסטו נישט געקענט עסן איז קיינמאל נישט דא קיין היתר צו גיין עסן ביים צווייטן, דא אין די ברייתא איז לכאורה יא דא אזא היתר, און פון דעם וויל איך פארשטיין וואס טוט זיך דא. און אויף דעם זאגט די גמרא קשיא, איך הער. פרעגסט מיר טאקע זייער גוט, אבער ס'פרעגט נישט אפ די גאנצע געדאנק דא, ס'פרעגט נישט אלעס אפ. פארוואס? די ראשונים זענען מסביר, היות לפי רב האסטו אויך געדארפט צוקומען זאגן א חסורי מחסרא מ'דארף דא עפעס טוישן גירסות, איז רב וועט זיך מאכן די גירסא לפי זיין וועג און ס'זאל שטימען מיט אים, און פאר דעם זאג איך דיר קוק, האסט מיר געברענגט א ברייתא, אפשר קשיא, אבער ס'נישט שווער און פאר דעם, ח ח, אבער מ'קען עס פארענטפערן אזוי ווי רב האט מיר פארענטפערט מיט א טויש פון גירסות, שמואל וועט אויך טון די זעלבע זאך. גייט די גמרא ווייטער, אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם נושא, זאגט די גמרא תנו רבנן לאמיר דא ברענגען א ברייתא. אין די ברייתא באמת איז דא א רישא מיט א סיפא. די רישא גייט אזוי, בת ישראל פיקחת, כ'האב א ערליכע אידיש מיידל, קלוג, אלעס פיין און וואויל, שנתארסה לכהן פיקח, די כהן איז אויך געווען okay אלעס, ולא הספיק לכונסה עד שנתחרש, למעשה אנקומענדיג צו די חתונה ער איז שוין א חרש. איז אינה אוכלה, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אופס, די פרוי זי קען נישט עסן קיין תרומה יעצט, זי גייט דאך חתונה האבן מיט א חרש, דער חרש האב איך דאך געמאכט א גזירה, אין הכי נמי נישט די זעלבע גזירה אלס כלה פאסט נאכן חתונה, אבער ווי אונז האבן שוין פריער מסביר געווען, היות וויבאלד למעשה, הגם דא אין דעם פאל איז טאקע געווען די אירוסין איז געווען בשעת ער איז נאך געווען א בר דעת, און באמת מן התורה וואלט איך יעצט געמעגט עסן תרומה, בין איך אבער חושד וואס איז ווען א פאל ווען די אירוסין איז נישט קיין בעל דעת, און וועגן דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן איך מאך נישט קיין חילוק יעצט, אייביג איז עס אסור. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אינה אוכלת מעג זי נישט עסן קיין תרומה. קומט יעצט די סיפא, און די סיפא לייגט מען אבער צו, נולד לה בן, וואס איז אבער, די couple האט א בן, זיי האבן א זון, דאס הייסט, זי איז א פיקח, ער איז א חירש, זיי האבן חתונה געהאט אזוי, די אירוסין איז געווען אלעס פיין און וואויל, נאר בשעת'ן חתונה איז ער שוין געווען א חירש. יעצט למעשה ווערט זי געבוירן א קינד, אויף איינמאל זאלסטו וויסן די הלכה איז אוכלת, מעג זי עסן, ווי די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן, ווי ס'שטייט אין פסוק, ויליד ביתו הם יאכלו, און איך דרש'ן דאס יאכילו, אז די מינוט ס'איז דא א קינד, די קינד קען געבן פאר די מאמע, אזוי ווי די קינד אליינס מעג עסן תרומה, ער איז דאך א כהן, איז אויב אזוי מעג ער אויך געבן פאר די מאמע. און פאר דעם, אין הכי נמי אלס כח פונעם מאן, ער קען נישט געבן פאר זיין ווייב, ווייל די נישואין דא איז נישט געווען אויף א מצב וואס ער איז געווען קלוג, ער איז געווען א חירש, און אויב אזוי מעג זי נישט עסן, אבער נעצט איז דא א קינד, די קינד קען יעצט געבן די תרומה, דורך דעם ווערט די מאמע יעצט ערלויבט זי מעג עסן תרומה. זאגט די ברייתא ווייטער, מת הבן, וואס איז אבער ווען דאס קינד איז געשטארבן, די מאן לעבט נאך אבער דאס קינד איז געשטארבן, אויף דעם זאגט די גמרא רב נתן אומר, רב נתן זאגט אוכלת, אה, יעצט קען זי למעשה ווייטער עסן, היות למעשה אלס קינד, ס'איז געווען דא א קינד, מעג זי עסן, איז קען זי שוין ווייטער יעצט עסן אויך, הגם דאס קינד לעבט שוין נישט. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין אינה אוכלת, זי טאר שוין נישט עסן יעצט. מאי טעמא דרבי נתן, פארוואס טאקע האלט רבי נתן okay, דאס קינד איז דאך געשטארבן, ער איז דאך געווען די כח וואס זי האט יעצט געמעגט עסן תרומה, פארוואס אויף איינמאל א קינד דאס קינד איז געשטארבן מעג זי ווייטער עסן? אמר רבה זאגט רבה, הואיל שכבר אכלה. היות זי האט דאך שוין געהאט געגעסן, און מילא זאגן נישט חכמים, אה, יעצט למעשה דאס קינד איז געשטארבן, די היתר גייט אוועק, דארף איך צוריק גיין צום ארגינעלען איסור און פארדעם איך מאך די גזירה, היות אין הכי נמי איר תנאים, איר אירוסין זענען געווען מדאורייתא, אבער אין א פאל וואס איז נישט דאורייתא האב איך א גזירה, ניין דאס זאג איך שוין נישט, די מינוט וואס איך האב איינמאל מתיר געווען, בלייבט די היתר לעולם ועד. יעצט אמר ליה אביי, זאגט אביי, אלא מעתה, אויב אזוי, בת ישראל שנישאת לכהן, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן, ומית ליה, און למעשה די כהן איר מאן איז געשטארבן, אן א קינדער, תיכול, לכאו' קען מען אפשר נוצן די זעלבע געדאנק ווי דו האסט געוואלט נוצן, שכבר אכלה, מיר ווייסן דאך די הלכה איז, א פרוי וואס האט חתונה צו א כהן מעג זי עסן תרומה ווי לאנג איר מאן לעבט, די מינוט וואס איר מאן שטארבט, מעג זי נישט ווייטער עסן תרומה, פארשטייט זיך ווי לאנג ס'נישט דא קיין קינדער. און אויב אזוי פרעגט אביי, אויב זאגסטו מיר אין א פאל וואס שכבר אכלה מעג זי ווייטער עסן, זאג אפשר די זעלבע זאך דא אויכעט, אבער דו פארשטייסט אז נישט, אלא כיוון דמית ליה, נאר דו פארשטייסט וויבאלד די מאן איז געשטארבן פקע ליה קדושתיה מינה, גייט אוועק די גאנצע קדושה, איז הכי נמי דא אויכעט, די מינוט וואס די קינד איז געשטארבן, כיוון דמית ליה, ווילאנג די קינד איז געשטארבן, פקע קדושתיה מינה, וואלט איך געדארפט אוועקגיין די גאנצע קדושה פון דא, און אויב אזוי איך פארשטיי נישט רבי נתן וואס דיין שיטה איז. אלא אמר רב יוסף, פאר דעם זאגט רב יוסף ביסט גערעכט, וואס מ'האט דא פריער געזאגט דאס איז נישט קיין גוטע סיבה. נאר וואס קסבר רבי נתן, נשואי חירש מאכילין בתרומה. רבי נתן האט געהאלטן אז נישואין וואס איך מאך צו א חירש, קען איך יא געבן תרומה. ולא גזרו רבנן, ולא גזרו נשואי חירש אטו קידושי חירש. איך האב נישט מורא אז אויב וועל איך מתיר זיין אזא סארט אופן, וועל איך אויך מתיר זיין אויב די אירוסין איז נישט געווען אין א קלוגע מצב נאר עס איז געווען א מצב פון חירש. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די גאנצע גזירה וואס דו האסט מיר דא געזאגט הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס. די מינוט וואס די קידושין איז געווען מדאורייתא ווייל ער איז נאך געווען א פיקח, אפילו ווען די אירוס, אפילו ווען די נישואין שפעטער געווען אלץ פיקח, האלט רבי נתן ס'איז נישט קיין פראבלעם. היות מדאורייתא מעג מען דאך שוין עסן גלייך ביי די אירוסין מעגן זיי שוין עסן תרומה, נאר גראדע מען שטופט עס אפ פארוואס זיך חמור זי האט געגעבן פאר איר משפחה און געזאגט ווייסט וואס מען וועט ווארטן ביז נאכן חתונה, זאגט אבער רבי נתן די מינוט ס'איז געווען די חתונה, יעצט לאז זי עסן נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט רבי נתן זאלסטו וויסן, ס'האט גארנישט מיטן קינד איינגעלייגט, ס'איז נישט ווייל ס'איז געבוירן דא געווארן א קינד מעג זי עסן תרומה, דו ווייסט פארוואס די פרוי מעג עסן תרומה? ווייל זי האט חתונה געהאט צו א כהן, איי דער כהן איז געווען א חירש בשעת מעשה? ס'גייט מיר ווייניג אן, ווייל די מינוט וואס די קידושין איז געווען מדאורייתא, ס'איז געווען בשעת ס'איז געווען א פיקח, מעג זי ווייטער שפעטער אויכעט עסן. נאר אמר ליה אביי, זאגט אביי, okay, איך הער, דו זאגסט מיר די גאנצע זאך האט גארנישט צו טון מיטן קינד, אויב אזוי לאמיר דא פארשטיין די גאנצע לשון הברייתא, אי הכי, לאמיר אנקוקן די סיפא, די סיפא זאגט מיר, נולד לה בן, אן א גאנצע הלכה, ווער דארף האבן די הלכה לפי רב נתן? לפי רב נתן גייט מיר נישט אן יא קינד נישט קינד, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, און די אירוסין איז געווען אין א מצב פון דאורייתא און אויף מצב פון פיקח, אויב אזוי מעג זי עסן תרומה וואס האט עס מיטן קינד? איז ווער דארף דא בכלל רעדן פונעם קינד? און אויף דעם ענטפערט די גמרא איך האב א תירוץ אויף דעם, משום רבנן, רבנן פאר זיי איז דאס וויכטיג, זיי האבן דאך געהאלטן אז חתונה האבן מיטן חירש מעג זי נישט עסן תרומה, וואס איז א היתר פאר זי? אה, א קינד! א קינד איז א היתר פאר זי. טאקע לפי רבי נתן די קינד לייגט מען גארנישט צו, נאר לפי רבנן לייגט מען צו דאס קינד א היתר. פרעגט די גמרא, אה, אויב אזוי, וליפלוג רבי נתן עליה ברישא, איז לכאורה וואלט דאך רבי נתן זיך געדארפט קריגן אין די רישא. דאס הייסט, לאמיר צוריק גיין צו די ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, בת ישראל פיקחת, שנשאתה לכהן פיקח, ולא הספיק לכנסה עד שנתחרשה, ביי די צוויי פינטלעך. אינה אוכלת, קען זי נישט עסן. רבי נתן וואלט יעצט געדארפט אריינשפרינגען, רבי נתן אומר, ניין זי קען יא! איי איר חתן, איי ווען מ'האט געמאכט נישואין איז ער געווען א חירש, זאגט רבי נתן וועם שטערט דאס? און אויב אזוי פרעגט די גמרא פארוואס אינטערווינט נישט רבי נתן אויף די stage אין די רישא? אויף דעם וויל די גמרא זאגן אה שביק להו לרבנן עד דמסיימי מילתייהו, ער האט געהאט געדולד ביז זיי האבן געענדיגט רעדן, והדר פליג עלייהו שפעטער קומט ער זיך חולק זיין. זאגט אביי איין מינוט, אי הכי אויב אזוי ליתני מת הבן אינה אוכלת, רבי נתן אומר אוכלת. לאמיר א מינוט צוריק גיין צו די ברייתא נאכאמאל. די אויפשטעל פון די ברייתא איז, רבנן רעדן די גאנצע רישא. און רבי נתן וואס קריגט זיך בלייבט שטיל. Fair enough. שפעטער גייט די גמרא ווייטער, נולד לה בן, אוכלת, מעג זי עסן. מת הבן, ווען די קינד איז געשטארבן, רבי נתן אומר אוכלת, און שפעטער נאכמער וחכמים אומרים, חכמים וואלטן געדארפט ענדיגן, די גמרא וואלט געדארפט זאגן, נולד לבן, דאס זאג איך דיר לפי רבנן איז אוכלת, ווייטער וואלט איך געדארפט זאגן מת הבן, איז חכמים זאגן ווייטער אינה אוכלת, און שפעטער רבי נתן אומר זאלסטו וויסן, אין יעדן פאל אוכלת. סאו לכאו' די אויסשטעל פון די ברייתא קלאפט נישט אינגאנצן. אויף דעם זאגט די גמרא קשיא, okay okay, פיינע קשיא, אבער ווייטער צו אפפרעגן דאס שיטת רבי נתן, פרעגט עס נישט אפ, אין הכי נמי וואלט אפשר געווען בעסער די אויסשטעל וואלט געווען אביסל אנדערש, אבער אויף דעם ענטפערט די קשיא, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווייטער פארשטיי איך יעצט וואס שיטת רבי נתן איז געווען, און וואס שיטת חכמים איז דא אין דעם מצב.